Gracia Canada, asa niko nasikia bale benye tulivota kabuko na tusalit asa tena abo njo benye banapanga kakoshe tudaye tunabajua akose tena abo njo benye tubaliwaka idengo na bakomersa bana inga mule 15 Oktobre na banajua kigizi ile ni siku ya ferie badepite mbona atuone kazi yenyu mbona kila siku ni maafa batu banachinjwa amuseme kitu kazi yenyu ni kutosha mataksi zenye zina mavaler mushikuwa na tuambirie muhipromese nyuhya bongo bongo mulishema mtatutetea mbeno biko na uwa batu muna baki kimu tushawajua, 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 tushawajua mapromese za maveri kutulemba tushawajua, tushawajua akose na manda ya president nataka isha na aya mariza masakre watoto wanabaki mayatima wa mama kubako kama kawaida kwenye norokivu tushakafua nini akose tunjo kwenye kuna ajia kama afu akose jwa Mungu alitupaka yo madiamana mahoro rie muhipromese nyuhya bongo bongo mulishe Mungu tutetea mbeno biko na uwa batu muna baki kimu tushawajua, tushawajua mapromese za maveri kutulemba tushawajua mapromese za maveri kutulemba tushawajua